Tahu. Apa sing ada fitnah mau saja di Jero Bendésa gitu. Nah, panggilan Jero Bendésa. Kedua penyah niki di jagat di sekalian berubah bumi Ratu. Para orang kita jadi nyangat kan, pun. Yukian, kian. Rabi kanan suwu negara Kayumas. Ini jadi bumi ini. Saja waé pelaksanaan kita boy banyak makan. Wah, cara nyawan hukum. Iya, iya, teki. Pinaka pangrisan sira antek-anteki Bayan Batur. Nah, iya. Wah. Jadi sing ngeler mula iya ada antek Bayan Batur, sisian-sisian iya mau kejar ini. Wuk ini. Onjian Pedro kanang suwa negara. Ah, jelet rasa dia bumi jani ini di bumi. Iya. Iya, iya, teki pinaka ni. Pengawu-ngawu mariwada jalan jagat Mengwi. Nah, Bapak dané Jero Désa, pinaka andal-andal di jagat Mengwi. Orang belum diprayo abelo pati kelawaning petak jana kabeh. Tuh, mula tugas beliau jadi pula atau membela. Oh, bela pati, bela. Iya. Apan ulun anyiwi satyan kabeh sira naris ing Mengwi. Apan gemal wacana Sang Prabu niki ring jagat Mengwi. Ya. Anu wicara mriwanda kena jagat Mengwi. Rokin wicanang suwa negara. Kali sekolah mangkin jagat jadi wuk kali rasa jagat Mengwi melepi. Melepi apa ya? Ulun diprayo anaka sagena sira ki Bayan Batur kayu. Nah, jani, jani udah menesan kemok kenalih ibadah Batur. Ya. Alih mula ya. Tumuju pariwanda kena wismania mariwanda kena dunia. Alih kau bahaya di situ dah. Dunia. Ya. Ya. Nah, pun puri lampah pun sira pada. Dados pejagalan. Waduh, nin kocap. Waduh, anu paksi gagak anguntuh di kanan rah. Ada kenes kuat di jo. Di punyan kayu. Di cara punyan-punyané. Anguntuh di kanan rah. Mudah gedé. Manawa yaya iki pinaka panyangga ring lampah pun sreki Bendésa Bunjang. Wah, mirip né anggona panyangga panyembrahman ya. Ya. Nggih, betul. Atur denta. Tapi niku, tapi niku. Makué ana geni, gumebar mriku ana di kalangan baris. Nggih, ada, ada api mengkobar. Silakan. Oh, mau kudus. Iya. Mangkana juga ngawe buang ikan suwun, betul? Wah, aé kebos dini di bumi yang kebos. Aé kebos bumi dini. Oh, iya. Kéwala hayu semuanya. Wah, sampun api, ya, Raga. Kapan ulun ngelaraken swadarmaning darma mawi puja? Wah, Bapak Dané Jero Bendésa, Nonton ini, ini dewasa. Sadina ni mangkin juga. Ulun dipraya hamba pramana. Kula kok ngalah, iya, iya, iya. Sing mesti ngalih kuasa ayu sing. Ya, jadi. Ya, kami. Manawa yaya diki para wateke sisian-sisian sira ki walian. Ah. Wéh, sisian-sisian balian bantuan. Hei. Wéh. Ayu, kita anyangul ri lampah sira ki Bendésa Kunyang. Ah, ada bentuk-bentuk orang pejalan. Noi. Dina tan salah-salah sira ki Bendésa Kunyang ramah pakrana. Adilah begini. Makan, makan, ya, sing bisa mati, bisa jauh. Warahakena kawan sira tuan ki Balian Batur. Oh, boleh lah orang cek kurun, noi. Cek i Balian Batur, cek orang sami. Warahakena juga. Yayati iki sira bondés gumiang. Wipraya amapag pramana. Orang saja di Nyai, ajak balian batur nak désa gumiané nyakin ukur Nyai. Apan yuki agung dosa kurang pati olahnya sira ki balian batur. Ah, mapan dari batur mau bukti. Liu kepelih nih kena kena kena. Angrista sahanane wong minakadi petak kananku mariwana kena mengwi. Ah, kebaktian-baktian lebo sing lable. Nang wong jaga ini di mengwi. Iya, teka yuki dudu kita gelar liak liak nista. Yang kita sing liak mau damo gelar dewa itu liak nista tuh ada ada. Liak nista nya pada batur. Kéwala yayati iki sira bondés gumiang. Nih, dané ke pedésan kaé. Natan mawedi atapak natan ulur maring ngarep. Kan sing mikiré ngadeg ukur muka nyawa. Ya. Ya. Ya, oke. Ya. Mujuk pada wonten wisma ya. Nah, ya ukur dia sih. Iya. Wah! Ampun, rabda maring ancak-ancak wismanya sira ki benar maring wanita kenang dunia. Ancak-ancak kan wanti dunia. Yukti jahaté matur kamu wisma. Saja, saja, dilakukan serap umah ya i. Kenalé balian batur. Balian batur. Wéh, ampun, Benda. Apa ini kok? Ana taru magang maring jang sira ki bondés gumiang. Ada punya kayu gedé. Punya kayu gedé. Di muka rumah ya balian batur. Ada nak menunjuk itu. Ada nih. Yayati iki ngaran taru kepuh randu noro nasa. Ada lain kemadan punya taru kepuh randu. Bangsa ini dene khusus karo wateke manusa. Bangsa itu panawa kan? Khusus tuh, sing jero tuh, khusus sing jero tuh. Mari madianing taru. Ring tengah kayu. Makué wateke nasta maha buta hawija-wija angino mekanang. Nasta maha buta ditu sebak-sebak minum getih. Wih. Maring soring taru. Di betén, di betén. Bongkong kayu, eh. Tumang-tumang mangké matah luir nian kadi piki ngono nana wadé. Tumpuk-tumpuk itu kan mirip nyaman-nyaman ragone kuwi nih. Bakti menumpuk ini liu saja nah kok saja batis ke dia. Nyaman-nyaman caine padu begitu. Inam-inam nyampur ini aku. Weh. Ya. Watek iki kang wake prasamo. Ayo, ayo, manas tapu podendo kaya. Nah, tu nyanyi demen malu dah. Melang-melang ikut ya, demen eh. Kok sebab yen bangke-bangke mau kejar. Oh. Yo, yo, iki sira bondés gumiang dateng ning kene bipraya bela pati. Eh, Bang Nawang dewa aja makejang ni, jero bondés gumiang dia teko jadi mai. Apan kita kepejahan wateke sisan sira ki balian batur yukti tanano sada-sada. Apa salah pati mati ni mati ah ugingna kan sisya ni i balian batur kita. Ya. Yukti, yukti agung dosa kurang patulanya sira ki balian. Ni menjadi bukti berasakan saja pelih ke liu lo i balian batur apa. Ya. Eh. Balian batur kuwi ngerti. Wéh, balian batur, balian batur, wéh. Wéh, balian batur. Sing, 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 sing. Don, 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 ya, ya, iki sira bondésa gumiang tangka. Boleh, boleh. Jane jero bendésa waké jani nah. Akin ku dateng ning kene bipraya. Bela pati kawane wadu prasama. Abela pati juga ning sira. Tujuan main sing nyelengen mula kamelane gumi di bumi. Antian kita wani, Amra Jaya, Amrista, sahanane wong, otak jananku mau kabeh mari mari nang jagat kuwi. Apa dewa bani? Oh, matian-matian nang lamblek banyak-banyak kena di bumi. Yukti tanpa ngrasa, yukti nisaning nista. Mula sing lah pangrasa, né mula liak nista né adané. Balian batur. Eh, balian batur. Kéwala ayu begitu bangga rimuhuna. Nah, doni mana demen nah. Doni demen ukur déwané. Apan yayat niki serang bagi sedunia. Sampun malih, mari wonten kenang kawi saya. Mungkin kesaktian, mungkin kewisésan déwa pun awang, kok bakat baca kenyang tu. Ida nglaraken swadharmaning Dharma Wiji. Loh, Anesti lan Ranjana. Oh, Dharma Wiji, loh, Anesti lan Ranjana. Loh, gelar déwa. Yukti kita sampun kaweh panugrahan Tuhan Sri Hyang Hyang Dewi Danu. Saja belum panugrahan ring Hyang Dewi Danu, belum saja. Saja. Kéwala, nadan manut ring swadharmanta kita aniwak kena kenang kawisayan angrista wong. Kalau pelih ni ngapa panugrahan, cai ngapa panugrahan ni? Ngamatiang-matiang rasa lah pelih apa ni? Ya, pengiwa, apa ni panugrahan yang benar ini pelih tu ada ni. Ya. Ayo berdua. Eh, kalian betul, eh. Loh enak adangian begitu. Apan yayat iki sirang manusa di bumi. Rinakane dutanira sira. Kap sira naresne. Eh, eh, bangun, bangun, bangun. Eh, betul. Ah, nih manusa gumian ora teko main jadi. Iya, Tuhan sing. Anu wong tuane wis mangkil nang kepalian batu kayu. Tenang, Budi. Yo, itu gede saja. Oh, banyak-banyak tilu kepalian batu. Mun siapa pengen itu? Wani datang berwonten wis mangkil kepalian batu. Isi menakon, nyin, nyin, udah teko, bani, mai. Oh, nyebut-nyebut tanpa uruh, ya, ya, tiba-tiba. Ada, sing masih tawar. Sing ada, sing tawar, kamu hormat sama baik. Jumini, jumini, jumini. Hei! Hei! Kalian batur yukti sampun natangian. Eh, bangun mirip di wayang batur. Bangun di sekan ya, bangun. Saha ada tanya, siapa datang ning kene maring wis pada makana. Cara nak kepupuk, nek betakon yen teka sing kena mirip pan di Dewa Narka munyi jange sing kena. Yo, yo, niki sirang Bendesa Gumiar. Kan sing ada lene wae, depan kawan dia Bendesa Gumiar. Datang ning kene bipraya hangepit pating kekayu-kayu. Sing ada lene. Makut ya, saya. Bendesa Gumiar datang ning kene. Iya. Ya Bendesa Gumiar, lah ada teko mai mulih wakil wae. Yo, yo, timang kanu kewali. Wante kapenuri wikil-kil kewalian satu kayu mati. Wah, doni bakal, saya bakal toleh, toleh, pembujalan jalan. Wah. Aduh, timang kanu. Mangke ulun bipraya, ana pas, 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 pas. Sire. Oleh berdua. Enak gaya iki seneng bipraya lepas. Jam belajar. Oh, tahu. Kampung Bebek. Mirip suba bek belajar di das, di cai itu, cai ngaba tutul. Wani nganika dateng, paling wisuan ilu, di palian matur. Teka mai, ngejot angkian ke rumah di balian batu. Kita angorahakena sira bendesa Gumiang. Yukti, papanku, natan muka ikanan siwa dwaranku mangkana. Ya. Ya. Yéning kéné kadi hojata, yukti pandian apa kita olah. Ah, yén kéto hai bombong kuda déwané. Pas sombong, déwa. Selaku kita ada tanya juga, kadi ampun apa sira bendesa Gumiang dateng né kéné maring Wismada mangkana. Bisa padahal udah teko mai kéto. Majuku-juku natan pauruh dening singsal. Dong sing ngrasa kén déwék belih, déwa. Apa nimitayan ulun dateng né kéné? Apa né lanang kena teko mai bani? Kéné. Pasaning pangulakan. Hah? Orang ada wisuda di Peken Cau kéto. Wih, kéto bikas nak di Bengkulu. Ya, ya. Suba dingeh cai. Apa? Apa itu? Ulian ada orta ditu di tengahing Peken Cau dua kini. Oke, kok, pun, pun. Pandak iané koné kawisuda. Ngadep nasi mabit lema. Mawisuda. Sing wisuda, sing tu belum. Oh, ngawur ini saja. Ini, ini wani katakan. Anang pulang manusia. Urip uli lingga cai ban munyi, uli lingga ban bukti, uli jaga lagi. Orang keluar sebanyak. Né, Bo. Ya, ya. Yén raja takut disaingi, pasti kal banyakné ubakné, dia dua banyakné, pasti kal bisa asik. Nah. Itu bikas raja. Cai mirip nu madan inget. Takut tersaingi. Cai pinakoni manusa saksi. Nyaksiang minakadi wicara ditu di tengah pembaca. Pasal itu, nggih, nggih. Suba nyata, ada nasi murah bit lema. Apa? Suba mabukti. Apa sami banyak, kita banyak unik. Yén suba cara buka negakin gedebong. Suba belus ngadonan jete. Cara raosé ngilukin layah tanpa tulang. Sing ngaku prajani tu koné mawisuda. Aduh, layah belum sing situlang, alo, Bang. Adi, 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 adi. Kenapa? Rumasa napit. Merasa, merasa, kayak gitu. Merasa apa ini, Wong Mirip? Ngutus pianak madagang ka tengah pekan. Misi mobil lema, dija Déwa mantun dadah. Dija man pelajaran kéto, Tru. Mirip para sisian-sisian bina ditu di Bengui. Tuh mirip Krista kaya. Anggono kaya. Ulama Jawa. Ada apa ditu di tengah pekan? Tuh, koné ora mau bisa. Héi, termasuk koné nane. Ya, ya, tega. Tuh, koné sing tadi raos. Dija mirip tongos benehé. Yén suba kéto paripurna ini. Oh, dagang ditu di tengah. Ini tongos, saudara, ini tongos, saudara. Niki, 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 niki. Bendésa Bumi Amat Kuwi Pengen Wayang. Wéh, liunan raos, Déwa dadi jero bendésa, wéh. Menawi kita natan mengate. Mirip ibu seniman. Natan anu singsal, natan anu rugi kanang gagat ayo. Bapakan sida nemu. Odirga yusan kanang gagat ayo. Ora, ora, ora. Hah? Anu witaro, aning jagat menguji raja. Padha kening jagat sawara. Hah? Ada wong bumi dini. Di bumi mai, mai orang. Mai wong kena. Apa kira kiwalian raja? Lawan aja kena. Sida wanu ngeleken di pandang jagat sawara muluk aja. Hah? Kena, kena, kena. Yén Kotara daya, prajani jani mengelok gitu. Bener takono. Ada wong jagat mengui mula saja tiang ada ngubur gitu. Mara ya ngaku. Kéwala tetujon yone. Yén banyak wong bumi mengui, sinah banyak inget Prabu mengui, masemeton kawané Prabu Semarapura. Hah? Oh, politik ini. Oh, malah di bumi. Wih, politik. Itu dayane yén suba gandene Kotara dayane. Prajani ngorang banyak inget Prabu Mena kawané Prabu Semarapura. kuda, édéng to ya. Yang kakiné kéné kuda. Ah, apa kemana? Nyén lakar kuluk-kuluk. Nyén kuluk-kuluk. Cara janiné segitu. Ah, nempel, dayané nempel. Yukti. Wah, lacur lagi jalan sugih. Mabener kadi ojar. Roganda ikanang suwun negara mriwati nang jagat Mengwi. Kita pinakaning pangresto, kita pinakaning durat mata. Éwa durat mata né. Adén mobil praya lebak ada sida, anu ngalah kali kenang, jagat Mengwi kawani Semarapura, makanya. Oh, iya, tadi lipat aja. Wah, saja cara raos déwané. Kéwala wakil jani matakon. Ini matakon bengkok, nah. Dija mirib mangajah-ajah, yén dot lakar, nyemekanan, titiang minakadi Prabu Mengwi Kawan Prabu Semarapura. Dija mirib belajar, bisi mapotek, madiman, Prabu, dija. Oh, sing. Dija orang belajar, belajar presiden, jaga. Yang penting pindah. Duh, pinaka aja. Belajar presiden, jaga. Kalau perjalanannya misi mati-matian sing lapih, kayak bumi punya, itu kan belajar gitu. Iya, mula déwa dot lakar mesekan jagat Mengwi kelawan Semarapura. Hah? Sing kéné carané. Sing kéné carané, kena sing kéné carané. Kita ngelarakan swadarmaning Dharma Widi. Ah. Déwa nyarané ané ngaban nang ébot, Dharma Widi terus. Kéwala tan pinih-pinih kita arista sahanan. Sing pilih-pilih. Manawa tan kauruh kita, apa kinaraning Dharma Widi? Eh, pahlawan, apa madan Dharma Widi, ha? Tan uruh kita. Lawan, lawan, lawan. Yan kita tan pauruh, mangké ulun pawarah lawan kita. Jadi orang mana? Yan kita melet, kasinambah liak matur dama, liak mau kamu mariwan. Ya, belum ada liak matur dama, liak matur dama. Nganutin kinaraning swadarmaning Dharma Widi. Nganutin saraning Dharma Widi. Yan anuwa. Tan mengot kapining Widi, tan mengot kapining Guru Rupaka. Serahina ngawe huru-hara mariwénten. Yang ada nak sing ingat ya, ya. Sing ternyata kayak pisuna di masyarakat tuh, dadi wenang, berkadang tuh, ya kan. Wenang ya, kandu kecil hatinya kang Risto. Tadi kadang, itu yang awak. Kéwala kita, nakan bini-bini, searep so kita. Kang Risto, sana niku wong cilik, pasti nama wong loro. Dina kadi anu pemangku pinaka jan bangun di depan. Déwa sing pilih-pilih ya, konyak, pinaka pedaksina. Yuki dudu kita melakukan semua. Namanya berapa? Pocol, melari Dharma Widi, itu udah lihat Risto, ada nak jerik, nak ada alit-alit, ini ada pemangku. Mirib suba liu, suba belajar, déwa, jeg bang tutur, jeg ukur baginé. Apa ada Dharma Widi? Menawa kita natan urip. Mirib Jawa sing awak. Menawa kakadian selaku yaya iki di Balian Batu, lawakane kadian. Anu lakon dikata sama pura Balian. Itu, Bang. Menawa kita natan urip. Lipanan sira lajeng kene. Inatu ngamel-ngamel ngajen jagat mangun. I Déwa teka mai. Kecendung inyak ngaku dadi pangamel-ngamel. Yo. Menawa sida pusaka sanggup kematian sira gimana? Ira-ira pusaka Déwa kematian mungkin wake pada madep. Lama kanu sira inangkel kula. Ya, anu pusaka maring jagat Semarapura. Makan kajiban di Balian Batu. sing aneh kaya. Yén sing pusaka ditu di puri buka Semarapura Kuta, sing nyidang kamatiang Balaputra. Mari, lalu ini aneh Mangupura. Nah, pang taén, pang taén ia ngerasang kawisésan, kawicaksanan pangabang-abang kéné. Yén kéto mirib raos. Secara nguluk-nguluk nak cenik, merasa déwék paling anu, merasa déwék paling sakti, sing kalah tekén manusa sakti. Sing kalah tekén togéning pané. Wih, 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 maaf, gitu. Wah, sombong déwa dadané. Hei. Hei. Balian batur begitu. Balian batur begitu. Apa dia yang ini sira pendesa gumil dengan duda? Ah. Yan tan ngemrih apa dikenang caya mariwala dikenang pendak. Datang mawali mariwala dikenang. Yang sing mula menang di Basiana sing kal mulia kejagaan kebui. Apa dia yang tahu? Yan memang anu menang tadi. Nah, iya saja kita raos dewa lan.